Ito may isa dito oh. Marked a Marked a location. location. Isa to pare. Oh, dalawa na. Dalawa dyan, dalawa dyan. Gago, nag-backdrop ako. Oh, tangina mo. Wala. Gigi. Yun lang. Tangin na mo. Nice one. Last guy. Lang, pre. Time mo. Last guy, last guy. Heal ka muna ano. Heal ka muna, Lucas. Siya last guy. Sa katawid, doon sa Harap may ka na lang. down. Harap lang niya. Gago. Gag. Minus one. Yan. Gago mo, patatas ko. Sige, hold ka lang dyan. Sige. Nice. Last guy. Nice. Yung isa sa malayo. Sige, hindi na kailangan mag-rebuild po. Meron sa left. Meron. Okay, bilang. G. 1, 2, Nice. Di pa nanak ng puta. Isa lang to ah. Nice one, boy. Nice. nice. Ano meron pa dito? Lapit gas station. Tara pa na. Watch out! Watch Yan out! lang. Low na yun. Tingnan ko. Watch Eto. out! Nice. Discartehan nyo lang. Discard. Lukas, bukay mo nga ito, Lukas. Watch out! Ayun, diyan ka pala. Tama ba sa right side? O, daw pa rin. Bye, bye. Pwede ko itutukan. Help! Healing ako, Bon. Sige, pressure mo yan nandyan. Nice one. May last Awesome. Sa guy. kalaban mo, kuya.